Da ni fel yn y sector 2 wedi adnabod her fawr sydd gynnon ni yma yn lleol, sef y sgiliau da ni angen i datgarboneiddio tai. Da ni fel cwmni Adra efo 7,000 o dai a 300, just i 400 o staff yma yn Ngwynedd. A mae gynnon ni'r her fawr o datgarboneiddio a da ni angen y sgiliau yn lleol i wneud hynna. Felly yr her ydy i gefnogi'r cwmnïau i fynd am dan yr gwaith contractwyr lleol, sef bod o'n golygu felly bod ni'n cadw'r bynt yn leol. Helo, Gareth dwi, fi bi a trydanwyr Eryri Electrical, cwmni bach o Bangor, a dwi yma bore yma hefo Adra yn dysgu sut i tendro am gwaith yn gobeithio gallu datblygu'r busnes yn bellach yn y dyfodol. Mae'r cwmnïau yma wedi dod yma heddiw ym Mhenygroes dros 30 o gwmnïau i drafod yr cymorth a'r cefnogaeth maen nhw angen i fynd amdan y gwaith. Da ni yma i gefnogi busnesau, i helpu nhw ddatblygu systema a prosesau i ennill contracts gyda Adra, Grŵp Cynefin a unrhyw Social Housing Association arall, felly, a da ni yma i helpu nhw a hyfforddi nhw ar y ffordd ymlaen i sut ni'n decarbonyddio tai dros Gymru. Da ni'n sbio ar feysydd fel iechyd a diogelwch, hyfforddiant, gwerthoedd cymdeithasol, a fydda ni'n trefnu gweithdai dros y flwyddyn nesaf yma i roed y cymorth yna iddyn nhw i fynd amdan y gwaith. So, da ni yma, a Tendra yma i helpu'r cwmnïau yna fynd am gwaith fwy.